Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi abraza min tajalliyatil jamal wa afada min fuyudatil manni wal ifdal ala man istana'ahu li nafsihi minar rijal ما أدركوا به غاية الآمال وتسربلوا به في خلع الجلال والكمال وصلحوا لأن يدار عليهم في حضرة قدمه على بساط أنسه كأس الوصال فظهر على أيديهم من حقائق العلوم ونتائج الأعمال ما حارت فيه العقول فلم تفصح عنه بمقول وعجزت عن العبارة عنه الألسن والأقلام فلم تشتمل عليه النقول فكان التصديق به ولاية صغرى ومحبة أهله سعادة في الدنيا والأخرى وكان وجودهم أمانا للأمة ونورهم جلاء للظلمة وذكرهم سببا لنزول الرحمة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد الذي تم به النظام وانهلت به على الوجود شعائب الكرم والإنعام فاستقام يتيمة عقد الاصطفاء وواسطة نعمتي الهداية والاجتباء وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين أما بعد. حضرات المحترمين، مدير المعهد الحبيب علي زين العابدين ابن أبويا الحبيب حسن بن أحمد باهارون متعنا الله بطول حياته الشريفة وعلى بقية أخوانه حبيبنا الحبيب صادق والحبيب سقاف والحبيب علي والحبيب حسين أبناء مربينا الحبيب أبويا حسن بن أحمد باهارون متعنا الله بطول حياتهم الشريفة كذلك بقية الأساتذة نخص بالذكر رئيس قسم التربية ورفيق أبويا الحبيب حسن فضيلة الأستاذ قائم الدين عبد الله متعنا الله بطول حياته الشريفة وبقية الضيوف الكرام الذي لا أستطيع أن أذكر أساميهم ولكن لا ينقص قدر احترامنا لهم سائلين المولى تعالى أن يطيل أعمارهم في الصحة والعافية مع اللطف وكمال الرعاية آمين آمين يا رب العالمين. اسمحوا لي أن أقدم أمامكم نبذة قليلة بل قطرة يسيرة من بحار أوصاف صاحب الحول الحبيب مربي أرواحنا وأجسامنا أبويا حسن بن أحمد باهارون سائلين المولى تعالى على أن يمنحنا إن شاء الله
bil iqtida'i bihi wal bil ittiba'i bihi hatta nakuna qurrata a'yunin nabi sallallahu alaihi wasallam kama kana hadza da'buhu alaihi rahmatullah rahmatal abrar. Wa in kuntu lastu fursana hadzal maidan walakin imtithalan lil amri fanatlubu minkum as-samahah wal 'afu fas-samahatu sya'nukum ya kiramu. Manaqib riwayat hidup daripada Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun amatlah banyak. Waktu yang singkat tidak memungkinkan kita untuk menyebutkan semua sifat, semua kemuliaan yang pantas dan patut untuk kita jadikan panutan di dalam kehidupan kita. Akan tetapi sebagaimana dikatakan oleh Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi, wa in kanatil alsunu la tafi bi usyri mi'syari awsafi dzalikal mawsuf, walaupun lisan kita tidak akan mampu untuk menggambarkan sekalipun hanya 1/10 daripada 1/10 kemuliaan beliau, akan tetapi tetap kita sebutkan tidak lain dan tidak bukan tashwiqan lis-sami'in wa tarwihan lil muta'alliqin, untuk menumbuhkan rasa rindu kita kepada beliau Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, dengan harapan insyaallah kita dapat meniru sebagian daripada sifat-sifat mulia beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Sebagaimana para ulama mengatakan, tidaklah ada tujuan daripada pembacaan manaqib kecuali merupakan salah satu wujud daripada imtithal kita kepada perintah syariah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada kekasihnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Dan setiap cerita, setiap riwayat tidaklah kami ceritakan kepada engkau wahai Muhammad kecuali dengan tujuan supaya hatimu memiliki ketetapan, supaya hatimu memiliki kekuatan dalam mengemban dakwah. Kalau baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara ajaran yang difirmankan oleh Allah adalah menyampaikan riwayat, menyampaikan manaqib daripada utusan-utusan yang sebelum beliau, maka kita sebagai umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih berhak dan lebih berkeharusan, berkewajiban untuk melaksanakan hal tersebut. Maka tidaklah kami sebutkan manaqib daripada beliau Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun kecuali mengikuti perintah daripada syariat. Riwayat hidup beliau kita mulai dengan menyebutkan tentang kebesaran keluarga beliau, Sulalah Al-Baharun, sebuah keluarga, sebuah komunitas yang selalu mengedepankan Allah Subhanahu wa taala di atas hal apapun. Suatu komunitas yang tidak pernah melakukan apapun kecuali setelah menyesuaikan sesuatu itu dengan syariat Islam. Ketika ada kesesuaian, maka mereka akan melakukan sesuatu tersebut. Sebuah komunitas yang dekat dengan kaum solihin, yang selalu mengikuti petuah daripada orang-orang soleh, para wali yang ada di tengah-tengah mereka, sehingga mereka tidak pernah melakukan apapun kecuali setelah mereka meminta musyawarah, mereka bermusyawarah meminta pendapat daripada orang-orang soleh tersebut.
Hal ini tampak daripada riwayat kakek beliau Al-Habib Husain Baharun, yang mana diriwayatkan pernah suatu saat ada seorang soleh, yaitu Al-Habib Husain bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, kakek daripada guru kita bersama Al-Ustaz Muhammad bin Aidrus Al-Haddad. Al-Habib Husain Al-Haddad memiliki kebiasaan dakwah menuju ke Pulau Madura di antaranya. Dan acap kali Al-Habib Husain sampai ke Madura, maka Al-Habib Husain Baharun, kakek daripada Abuya Al-Ustaz Hasan, selalu menyempatkan diri untuk berkhidmah pada Al-Habib Husain Al-Haddad, untuk mengambil ilmu, untuk mengambil hikmah daripada Al-Habib Husain Al-Haddad. Hal itu beliau lakukan karena memang itu yang dicontohkan oleh ayahnya, oleh datuk-datuknya, para Alawiyin. Mereka tidak pernah menyia-nyiakan apabila ada di sekelilingnya orang-orang yang wali, orang-orang yang soleh, kecuali mereka akan duduk mengambil keberkahan daripada mereka. Pernah suatu saat Al-Habib Husain Al-Haddad melihat putra daripada Al-Habib Husain Baharun, yang tidak lain adalah ayah daripada Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun. Maka Al-Habib Husain Al-Haddad mengatakan, putra siapa ini? Maka orang-orang mengatakan itu adalah putra daripada Al-Habib Husain Baharun. Al-Habib Husain Al-Haddad mengatakan, aku melihat anak ini sudah waktunya untuk dikawinkan. Padahal pada saat itu Al-Habib Ahmad usianya masih 16 tahun. Tapi coba kita lihat bagaimana sikap daripada sang ayah Al-Habib Husain Baharun ketika menghadap kepada Al-Habib Husain Al-Haddad. Habib Husain menyatakan keinginannya untuk mengawinkan anaknya Al-Habib Ahmad yang pada saat itu masih muda. Al-Habib Husain Baharun sama sekali tidak menolak. Al-Habib Husain Baharun tidak mengatakan anakku masih kecil, masih belum waktunya untuk kawin. Tapi apa kalimat yang keluar daripada Al-Habib Husain Baharun? Beliau hanya mengatakan, asyur syurak ya Habib, urusan putraku adalah urusanmu wahai Habib. Kita lihat bagaimana pasrah beliau kepada orang soleh, pasrah beliau kepada seorang wali. Maka beliau sama sekali tidak menunjukkan keinginannya. Beliau hanya mengatakan, anak ini urusannya adalah urusanmu wahai Habib. Maka Habib Husain pun mengatakan, ini anak harus dikawinkan. Al-Habib Husain Al-Haddad mengatakan kembali, ini mau dikawinkan sama siapa? Maka Al-Habib Husain Baharun pun pasrah sekali lagi kepada beliau. Bahkan pada saat itu Al-Habib Husain memberikan pilihan, kalau kau menginginkan anakmu menjadi seorang yang berharta, kawinkan dengan keluarga daripada fulan. Kalau kau menginginkan anakmu mendapatkan kedudukan di hadapan manusia, kawinkan dengan keluarga daripada si fulan. Tapi kalau kau menginginkan keturunanmu menjadi keturunan yang menyibukkan dirinya dengan ilmu, dengan dakwah, maka kawinkan dengan keluarga daripada Al-Bakhbazi. Al-Habib Husain Baharun sama sekali tidak memilih salah satu daripada tiga hal tersebut. Beliau mengatakan, aku pasrah kepadamu ya Habib. Maka Al-Habib Husain Al-Haddad pun mengatakan, kami tidak rela pada keturunanmu wahai Husain, kecuali mereka mengemban ilmu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali mereka mengemban dakwah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian dikawinkan dengan keluarga daripada Al-Bakhbazi, yang tidak lain anak daripada seorang ulama yang tersohor pada saat itu, khususnya di Pulau Madura, yaitu Syekh Ahmad Bakhbazi. Maka dikawinkanlah Al-Habib Ahmad Baharun yang masih muda itu dengan Syekhah Fatimah, putri daripada Syekh Ahmad Bakhbazi. Coba kita lihat bagaimana komunitas keluarga yang selalu mengedepankan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu,
mereka merupakan keluarga yang digambarkan oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, fahumul kathirut tayyibul mad'u lahum min jaddihim hina az-zafafi ala ta'i baitun nubuwati wal futuwati wal huda wal ilm fil madhi wa fil mutawaqqi'i. Mereka adalah golongan yang banyak, golongan yang baik, yang mendapatkan doa daripada datuk mereka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak kala mengawinkan datuk mereka Sayyiduna Ali bin Abi Thalib dengan Hubabah Fatimah Zahra. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan agar dikeluarkan dari sulbi mereka al-kathir at-tayyib, dan itu terwujud pada keluarga Al-Baharun sebagaimana kita saksikan. Kemudian apa yang diucapkan oleh Al-Habib Husain Al-Haddad menjadi kenyataan. Tidaklah lahir daripada Al-Habib Ahmad Baharun dan Syekhah Fatimah kecuali orang-orang yang berilmu, kecuali orang-orang yang berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka Abuya Murabbina Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, adik beliau Al-Habib Qasim bin Ahmad Baharun, serta Al-Habib Mustafa bin Ahmad Baharun. Kesemuanya itu kita saksikan dalam kehidupan kita, bagaimana kegiatan mereka selalu dipenuhi dengan menuntut ilmu, dengan menyampaikan ilmu, dengan berdakwah kepada jalan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal itu tidak lain dan tidak bukan kecuali karena ketaatan mereka dengan ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selalu bermusyawarah di dalam kehidupan mereka sehingga tidak melahirkan kecuali perkara-perkara yang baik. Ini yang tidak kita dapatkan pada zaman ini. Setiap daripada kita melakukan apapun tanpa bermusyawarah terlebih dahulu kepada para ustadz ataupun kepada para orang-orang yang berilmu, sehingga menjadikan kehidupan kita menjadi rancau. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga keluarga kita dapat meniru apa yang dicontohkan oleh mereka. Amin amin ya rabbal alamin. Kelahiran beliau dilahirkan tanggal 11 Juni tahun 1934 atau bertepatan dengan tanggal 27 Safar. Semenjak dilahirkan, maka beliau Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun mendapatkan didikan langsung daripada ayah dan ibu beliau. Pendidik pertama beliau tidak lain dan tidak bukan adalah ayah beliau sendiri, Al-Habib Ahmad bin Husain Baharun, serta ibu beliau Asy-Syekhah Fatimah Bakhabazi. Dari merekalah Al-Habib Hasan Baharun selalu dilantunkan di telinganya kalimat tauhid, selalu diperdengarkan kepadanya kalimat Allah, diperdengarkan kepadanya kalimat suci baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan hal tersebut maka terbentuklah di dalam jiwa beliau al-inayah ar-rabbaniyah, perhatian khusus daripada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dikatakan fa idzal inayatu lahadhatka uyunuha nam fal makhawifu kulluha amanu. Apabila di hatimu, di benakmu telah terbentuk al-inayah ar-rabbaniyah, perhatian khusus daripada Tuhanmu, maka tidurlah, santailah. Sesungguhnya perkara-perkara yang menakutkan pasti akan berubah menjadi rasa aman serta rasa tentram. Maka dari orang tuanya terbentuk di dalam benak Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun al-inayah ar-rabbaniyah tersebut, yang menjadikan beliau dari semenjak kecil tidak tampak kecuali kegigihan, kegetolan beliau dalam menuntut ilmu, dalam menuntut syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau di dalam tarbiyahnya juga berguru kepada kakeknya yang tidak lain adalah Syekh Ahmad Bakhabazi, ayah daripada ibunya. Beliau awal mulanya belajar di Madrasah Makarimil Akhlak. Di samping beliau menuntut ilmu syariat,
menuntut ilmu agama, beliau juga menuntut ilmu umum. Beliau sekolah di sekolah rakyat atau setingkat SD sekarang. Beliau juga belajar di PGA atau pendidikan guru agama. Beliau tempuh dalam waktu 4 tahun. Bahkan diceritakan ketika beliau belajar, seringkali beliau ditunjuk untuk mengganti pengajar yang uzur pada saat itu. Karena semuanya melihat bagaimana kapasitas daripada keilmuan Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, maka mereka pun tidak ragu untuk menunjuk Al-Ustadz Hasan sebagai pengganti guru-guru yang uzur, yang tidak hadir di madrasah tersebut. Kemudian beliau juga melanjutkan studinya ke Surabaya di SMEA. Dalam menuntut ilmu, beliau juga menampakkan kegigihannya dalam berdakwah. Beliau tampakkan itu ketika beliau mengikuti PPI atau Persatuan Pelajar Islam. Bahkan beliau diperhatikan secara khusus, pernah diutus untuk mengikuti muktamar dalam skala nasional yang didirikan pada waktu itu di Semarang. Beliau bahkan juga pernah menjadi ketua Pandu Fatah Al-Islam di Sumeneb. Beliau juga masuk di dalam partai NU yang saat itu partai masih bersih. Kemudian beliau juga termasuk anggota MUI atau Majelis Ulama Indonesia. Bahkan di Pasuruan beliau selalu menjadi ketua daripada Majelis Ulama Indonesia sampai akhir hayat beliau. Ini adalah tarbiyah atau pendidikan yang ditempuh oleh Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Di samping berguru dengan kakeknya, beliau juga berguru dengan pamannya, yaitu Asy-Syaikh Utsman maupun Asy-Syaikh Umar, putra daripada Asy-Syaikh Ahmad Bakhabazi. Ketika beliau duduk di Surabaya, beliau juga melazimi salah satu daripada gurunya, yaitu Al-Habib Umar Ba'agil, khususnya dalam ilmu faraid. Bahkan kegigihan beliau dalam menuntut ilmu beliau tampakkan dengan tidak malu menuntut ilmu walaupun dari orang yang lebih mudah daripada beliau. Hal itu beliau tampakkan bagaimana ketika beliau berguru kepada Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, yang mana kita ketahui padahal umur beliau lebih tua daripada Abuya Al-Musyrif Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, tapi untuk menuntut ilmu tidak ada batasan ilmu, tidak ada batasan umur. Bahkan beliau jadikan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki adalah al-mustasyar, orang yang selalu beliau minta isyarahnya, orang yang selalu beliau ajak bermusyawarah dalam setiap gerak-gerik beliau. Tidaklah beliau mengajar ataupun membangun suatu tempat, menentukan sesuatu kecuali ketika mendapatkan arahan daripada gurunya Al-Musyrif As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Rehlah beliau merupakan sesuatu yang diwarisi daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah rehlah atau bepergian. Sebagaimana digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Quraisy, liila fi Quraisy ila fihim rihlatash shita'i was-saif. Digambarkan bagaimana kebiasaan daripada moyang beliau, daripada datuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah rihlah. Beliau sallallahu alaihi wasallam bepergian awal mulanya dengan paman beliau Abu Thalib ke Syam, lalu kemudian beliau juga bepergian sendiri. Itu juga Abuya Al-Ustadz Hasan bin Ahmad Baharun terapkan dalam kehidupannya. Pertama kali beliau rehlah ke Masa Lembu dengan ayahnya Al-Habib Ahmad bin Husain Baharun. Dalam rehlah beliau ke Masa Lembu untuk berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala, sekaligus berniaga, karena mereka merupakan golongan yang tidak ingin menjual agamanya demi untuk urusan dunia. Mereka berniaga, mereka jual beli di dalam rehlah, di dalam pepergian tersebut untuk memenuhi kebutuhan ekonomi mereka. Di samping itu tujuan utamanya yaitu berdakwah di jalan Allah tidak pernah mereka lupakan.
Bahkan tampak bagaimana kedermawanan daripada Al-Baharun di masa lembu. Banyak sekali orang yang menyatakan itu Al-Habib Ahmad Baharun ketika beliau dakwah di masa lembu seringkali mengalami kerugian. Karena Al-Habib Ahmad dan putranya Al-Habib Hasan itu kalau seumpama berniaga lalu kemudian orang yang diajak jual beli nggak punya, maka nggak segan-segan beliau itu memberikan secara cuma-cuma barang dagangan tersebut. Hal ini tidak lain dan tidak bukan karena bukan urusan harta yang menjadi prioritas mereka, tapi yang menjadi prioritas mereka bagaimana mereka dapat menjalankan dakwah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau juga melakukan rehlah sendirian ke Pontianak kurang lebih pada tahun 1966. Banyak sekali yang bercerita itu Al-Ustadz Hasan Baharun nggak mungkin dakwah beliau itu untuk mencari harta, karena daerah yang dimasuki beliau itu hutan belantara, daerah yang masih rawa, daerah yang masih penuh dengan lumpur, yang tinggal pun adalah komunitas fakir miskin, orang-orang yang tidak punya. Jadi mereka meyakini nggak mungkin itu Al-Ustadz Hasan dakwah untuk mencari uang sama sekali, tapi beliau berdakwah hanya untuk tapi beliau rehlah berjalan bepergian hanya untuk berdakwah, hanya untuk menyampaikan syariat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di dalam dakwah beliau bukan beliau yang meminta ongkos, bukan beliau yang mempersiapkan apapun yang dibutuhkan, bukan beliau meminta kepada mereka untuk hal itu semua, tidak, tapi beliau mengeluarkan itu semua dari kantong beliau. Beliau sendiri yang membeli salon sehingga tidak menyibukkan orang-orang yang memiliki hajatan, karena beliau sudah mempersiapkan salon dan mic untuk berdakwah. Bahkan karena getolnya dalam memperhatikan syariat, mereka mengatakan Al-Ustadz Hasan itu dalam dakwanya selalu membawa kain. Untuk apa kain itu digunakan? Tidak lain dan tidak bukan untuk menutup supaya tidak terjadi ikhtilat, percampuran antara ikhwan dengan akhwat, supaya tidak terkumpul di situ antara laki-laki dan perempuan yang bukan mahram, sehingga bukannya malah menurunkan rahmat Allah, tapi akan turun di situ murka Allah. Oleh karena itu Al-Ustadz Hasan selalu membawa itu kain di dalam dakwah beliau. Ini yang tampak dalam dakwah beliau ketika di Pontianak. Bahkan beliau memiliki strategi untuk mengumpulkan manusia. Beliau sama sekali tidak bosan, tidak kemudian putus asa. Kenapa aku datang nggak ada yang kumpul lalu kemudian dia pulang? Tidak. Beliau memasang strategi bagaimana untuk mengumpulkan manusia, bagaimana cara menyampaikan dakwah. Maka beliau pun mempelajari suatu keahlian, yaitu mencuci foto. Karena pada saat itu kalau mau bikin kartu identitas pasti butuh foto. Jadi waktu itu orang yang bekerja jadi tukang foto, tukang cuci itu betul-betul dicari oleh orang, apalagi di daerah-daerah pelosok. Maka Abuya Al-Habib Hasan mempelajari. Beliau pun ketika masuk ke Pontianak, beliau membawa hal tersebut, keahlian itu sebagai strategi untuk mengumpulkan manusia. Ketika mereka datang untuk mengambil hasil daripada foto tersebut, Ustadz Hasan sengaja nggak memberikan terlebih dahulu. Mereka berkumpul, lalu kemudian Ustadz Hasan pun memulai untuk menyampaikan ajaran-ajaran yang wajib mereka ketahui. Bagaimana cara berwudu, bagaimana cara sholat, bagaimana hukumnya ikhtilat dengan yang bukan mahram. Perkara-perkara yang memang betul-betul mereka butuhkan, beliau sampaikan dalam waktu yang singkat, lalu kemudian beliau berikan foto tersebut. Ini adalah gambaran daripada rehlah dakwah beliau ke Pontianak. Lalu kemudian pada tahun 70 beliau pulang kembali ke Madura karena mentaati perintah daripada ibundanya untuk melakukan dakwahnya di dekat-dekat situ saja. Tapi Al-Ustadz Hasan bin Ahmad Baharun tetap melakukan dakwahnya. Bahkan tidak ada tempat di Jawa Timur ini, bahkan sampai di Jawa Tengah, kecuali kota itu pernah dimasuki oleh Ustadz Hasan bin Ahmad Baharun untuk menjadi pengajar khususnya yang berkaitan dengan bahasa Arab. Karena Al-Ustadz Hasan memahami betul-betul kunci untuk mendapatkan segala ilmu pengetahuan tidak lain dan tidak bukan adalah bahasa Arab.
Karena itu beliau mengajar dan menjadi pengajar yang handal, baik itu di Gondang Legi di Malang, ataupun di Bondowoso, ataupun di Bangil, dan banyak lagi tempat-tempat yang lain. Alaihi rahmatullah. Ausafuhu, sifat-sifat beliau. Kalau kita mau membahas sifat-sifat beliau, maka amatlah banyak. Karena sifat-sifat itu tidak lain dan tidak bukan beliau ambil dari datuk beliau baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sifat yang ditampakkan oleh beliau seakan-akan cerminan daripada sifat datuknya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dikatakan, "Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaggan an zainil wujud." Tidaklah ada suatu perangai yang baik kecuali diambil sumbernya dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mau mempelajari tentang kedermawanan daripada beliau Al-Ustadz Hasan bin Ahmad Baharun, bagaimana beliau menyembunyikan kedermawanan tersebut, kita lihat bagaimana riwayat yang disampaikan oleh salah seorang supirnya, Akhuna Muhammad Radhi. Beliau itu Al-Ustadz Hasan setiap malam kerjaannya ngumpulkan uang, kalau nggak salah 5.000 rupiah, padahal 5.000 rupiah waktu itu besar. Beliau kumpulkan itu 5.000, ketika sudah terkumpul banyak, maka keluar di tengah-tengah malam. Keluarnya bukan waktu pagi supaya dilihat orang, tapi keluar di tengah malam. Ketika semua orang sudah terlelap di dalam tidur, beliau Al-Ustadz Hasan hanya ditemani oleh supirnya. Beliau pun berjalan mencari orang-orang yang membutuhkan, entah itu pemulung, entah itu tukang becak, entah itu siapapun yang membutuhkan. Maka beliau selipkan uang tersebut pada orang-orang itu tadi, tanpa orang-orang itu mengetahui. Betul-betul beliau amalkan apa yang disabdakan oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW. Di antara orang yang akan mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala, seseorang yang bersedekah lalu dia menyembunyikan, sehingga jangankan orang lain, tangan yang kiri pun tidak mengetahui apa yang disedekahkan oleh tangan kanannya. Itu betul-betul beliau terapkan. Beliau keliling Bangil, bahkan kalau uangnya masih ada bukan terus pulang, tapi beliau pergi ke Pandaan, ke daerah yang dekat dengan Bangil. Beliau tidak pulang kecuali uang tersebut telah habis. Ini adalah salah satu kedermawanan beliau. Bahkan kedermawanan beliau kita lihat bagaimana sebagian santri yang mungkin tidak mampu ketika ingin berhenti dari pondok dengan alasan karena nggak mampu untuk membayar syahriyah, beliau melarang. Seraya beliau katakan, bulananmu menjadi tanggunganku, yang menjadi kewajibanmu adalah menuntut ilmu. Ini adalah salah satu kedermawanan daripada beliau Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Kalau kita mau membicarakan kesabaran beliau, bagaimana beliau mengemban hal-hal yang tidak baik, hal-hal yang menyakitkan daripada orang-orang yang ada di sekitar beliau. Beliau merupakan orang yang amat-amat sabar. Itu dapat disaksikan oleh orang-orang yang hidup di sekitar beliau. Bagaimana kesabaran beliau ketika menghadapi orang yang tidak cocok. Bahkan pernah diriwayatkan bagaimana kesabaran beliau dengan santrinya. Pernah ada seorang santri dari bangunan yang tinggi atau dari tingkat 2, dia melempar air bekas kobokan, air bekas mencuci tangan setelah makan. Nggak sengaja itu air terkena beliau. Tapi coba lihat bagaimana kesabaran beliau. Padahal beliau mudirul ma'had. Kalaupun beliau mau marah, beliau berhak. Tapi beliau sama sekali tidak marah. Beliau dengan sabar masuk ke dalam kantornya, lalu kemudian mengganti pakaiannya. Tapi beliau pun tidak lupa untuk mendidik akhlak pada murid-muridnya. Maka anak itu pun dipanggil. Beliau memanggil murid itu bukan karena beliau nggak sabar atau marah, tidak. Tapi karena beliau ingin mengajarkan bagaimana akhlak itu tadi. Maka dinasehati anak itu dengan lemah lembut. Kalau kita mau membicarakan perhatian beliau dengan makhluk, beliau betul-betul memperhatikan akan makhluk hidup. Bahkan jangankan manusia, binatang pun beliau memiliki kasih sayang yang tinggi. Pernah diriwayatkan ada seekor kucing yang kesakitan. Kucing ini terus meringkih karena merasa sakit, meraung. Akhirnya setelah dilihat, ternyata kucing itu
melahirkan tapi entah nggak tahu di mana anaknya, sehingga nggak ada yang mengeluarkan susu daripada puting kucing tersebut. Otomatis susunya bertambah banyak, akhirnya kucing itu pun merasa sakit. Coba lihat bagaimana kasih sayang beliau. Beliau ambil itu kucing, beliau hisap putingnya, beliau keluarkan susunya, sehingga akhirnya kucing itu pun tidak lagi merasa kesakitan. Jangankan sesama manusia, bahkan pada binatang pun beliau merupakan orang yang dipenuhi dengan rahmat kasih sayang. Kalau kita mau berbicara tentang istiqamah, sifat yang amat yang paling mulia, apa yang kita saksikan sendiri, kita lihat bagaimana istiqamah beliau dalam memperhatikan murid-murid. Bahkan itu masih kita saksikan dengan mata kita sendiri. Beliau tidak pernah berpisah daripada muridnya kecuali ketika sudah sampai pertengahan malam. Jam 12 malam beliau baru keluar dari maktab. Selesai memantau murid-muridnya, beliau baru pulang ke rumahnya jam 12 malam. Enggak di situ, kita lihat bagaimana istiqomah beliau dalam bangun malam. Sudah tidurnya jam 12 malam, beliau bukan terus bangunnya setelah subuh, enggak. Tapi jam 2 malam pun beliau sudah bangun, keluar lagi dari rumahnya untuk menuju ke maktab. Lalu kemudian jam 3 beliau berkeliling membangunkan santri-santrinya dengan membunyikan klakson sepedanya. Beliau pun turun dari sepedanya masuk ke sebagian kamar. Ini istiqomah daripada beliau Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun. Bagaimana istiqomah beliau dalam berdakwah, bagaimana istiqomah beliau bahkan dalam membaca doa. Beliau menganjurkan kepada murid-muridnya untuk tidak keluar kecuali membaca doa usafar, supaya diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari malabahaya. Bahkan beliau pun mengatakan, Ustadz kalau keluar dari kantor mau ke Banat atau mau ke rumah, Ustadz nggak pernah tinggal itu doa usafar. Bahkan kadang-kadang motor sudah sampai di depan rumah, doa safarnya belum selesai, tapi Ustadz sempurnakan, Ustadz selesaikan itu bacaan. Coba lihat bagaimana istiqamah beliau. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan kita segala sifat yang telah dikaruniakan kepada beliau. Insya Allah kita dapat mengikuti apa-apa yang telah dicontohkan oleh beliau Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang terakhir, bagaimana pujian daripada orang-orang soleh. Orang-orang yang soleh, bahkan para wali pun mengakui keunggulan daripada beliau Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun. Sebagai contoh, Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki, beliau pernah mengatakan kepada murid-muridnya, "Idza aradtum an ta'rifu sidqat tawakkuli was sabri, fanzur ila Hasan bin Ahmad Baharun." Kalau kalian ingin melihat, menyaksikan bagaimana keseriusan, kebenaran di dalam bertawakal, di dalam bersabar, cukup lihat bagaimana profil daripada Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun. Al-Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Syatiri, beliau mengatakan bahwasannya Hasan Baharun minal abdal. Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun tidak lain dan tidak bukan kecuali beliau merupakan wali golongan daripada abdal. Ketika dikatakan la ya'riful wali illal wali, maka kita meyakini bahwa guru kita Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun merupakan wali karena dengan kesaksian daripada kaum solehin, di antaranya Al-Habib Hasan bin Abdullah Syatiri yang mengatakan Hasan bin Ahmad Baharun minal abdal. Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, ketika beliau berziarah ke pondok ini setelah wafatnya Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun, beliau berkata ketika berziarah di hadapan makam Al-Ustaz Hasan, beliau mengatakan, sesungguhnya Al-Ustaz Hasan merupakan orang pertama yang membuka kembali hubungan antara Yaman dengan Indonesia. Jadi dahulu Yaman pernah tertutup pada waktu PKI, pada waktu Syu'u'i, komunis. Tapi setelah itu nggak ada lagi murid-murid yang belajar ke Yaman. Siapa yang pertama kali membuka hubungan tersebut? Tidak lain dan tidak bukan, menurut kesaksian daripada Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, beliau adalah Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun. Dan ini diperkuat oleh rektor daripada Universitas Al-Ahqaf, Al-Habib Abdullah Baharun, bahwasanya benar yang pertama kali membuka hubungan antara Yaman dengan Indonesia adalah beliau Al-Ustaz Hasan bin Ahmad Baharun. Maka beliau pun mengatakan, tidaklah ada pahala yang diterima oleh santri-santri yang belajar di Yaman, di tempat manapun itu,
mau di kota Mulia Tarim ataupun di tempat lainnya, kecuali pasti pahalanya akan kembali kepada Al-Ustadz Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Kesaksian daripada sahabat karib beliau tidak lain adalah Al-Ustadz Ahmad bin Husain As-Segaf. Beliau mengatakan bahwasannya Al-Ustadz Hasan bin Ahmad Baharun adalah putra terbaik Alawiyin pada masa ini. Beliau sampaikan itu di hadapan jenazah daripada Al-Ustadz Hasan bin Ahmad Baharun ketika akan dikebumikan. Dan begitulah jalan hidup daripada Al-Ustadz Hasan bin Ahmad Baharun. Ringkasnya, dengan musyawarah, dengan arahan daripada Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki pada tahun 81, beliau memberanikan diri untuk membuka pondok di Bangil, dimulai dengan rumah-rumah kontrakan yang saat itu mencapai 9 ataupun lebih rumah yang beliau kontrak. Lalu kemudian pada tahun 83 atau 84 beliau pun dihibahkan pada beliau tempat ini untuk dijadikan pondok, tidak lain dan tidak bukan dengan arahan daripada Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Dakwah itu terus berlangsung sampai akhirnya tepatnya pada tanggal 23 Mei tahun 1999 atau tanggal 8 Safar 1420 beliau pun memenuhi panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala merindukan beliau, maka beliau pun memenuhi panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala. Semoga apa yang kita dengar daripada riwayat beliau, daripada keberkahan guru-guru beliau, orang-orang yang ada sekeliling beliau, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita manfaat atas mereka. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.